Semududio mono mpange no nempaka seda mon kelenge ya mu wonu kyaki musa isa kwa bampange kanti tu vila kaneno ko salanga bisalubi ya kimpeve lenda vemi na mbila lenda vemi na malongi mekanti voka utoma sukulanga ko lumbu ka lumbu sukula nitwa ko ankembo nitwa ntemo ikota ngankala sani yenza ntemo savombila zako kayina sako andile kwako una yati kamona nga mono itambi kanga zimbila kasibaka nga kwa memvutuko bundu dia Kongo yina mazayu madede ça vaut science exacte Semududio lubampangizame tukisukulanga lumbu ka lumbu ntangu ka ntangu mumvita yayitu ne yawo savo malongi bwawunu kya kinkelenge yawo bobo bana tambudila batambudidingi babina mene tambudila kwawo kanchi bobo mpe bana voeza kadi ambuko kadi kindokila mumbuesa diela kindokila mumbuesa diela beto mazayu meto ina nkama voie donc si 909 kiongo ba bo benamu nganda wabundu dia Kongo application ya 909 nkama voie kabasadi langa moko kadi momo menama mpinda tusadi langa buwe tifuta kikodi vanankembo kwa batata bampungtulendo lomba milemvo yevutula matondo savo manchoiki manene makalanga mu mbila yoyo tubukilanga vo mbila nkembo savo butu futanga kikodi yawi vanganga diswaswani mumbaku sulu munzailu yebampangi bena mu mabundu mu mankaka kanti longia Kongo kakani kinakuwa ni muntuko mpeloko wena ntwadi simu di bundu dia nkaka wena kwa kumpeluve mubaka malongi mabundu dia Kongo masonika mfumo wetu ni mwanda semi longia Kongo ye koti samo mudibundu dia ku yatika longi la nkangwa ku kadi nkangu babina mene kubukwa boncho boni na ntsiku dukusu zabatata bampungu tulendo Semududio malongi tusidilonga koncho muntu unatomba malongi mama kotamu YouTube bula sonika nkumbu kinati Kongo mwinda sambone koko tunayati kabaki langa malongi mama ntanguza zo luyikama kabu evo group yoyo mu YouTube kadi yena kabuda miyimbidi yemfumwawu ne tuti bwasa yemfumwawu ne tuti bwasa savo ngizi divana biyenge kwa makesa mamo munjila Kongo yeba ndombe babu munza ya mvimba bauvo tumamana sala ivuluza tumamana buku kondo lo muluzolo lo batata bampungutulendo mamonso no mankaka malenda vanga mwana muntu vavantoto mena kwandi mampamba
ingeta mono weno nempaka seda monchundi makaba ngena kesa munjila Kongo munkumba fumweto simbiketo nzambe to ni mwanda Kongo tulombelebo ingeta ibobo ngetu kuisa diaka mudingala kunde no ngo ya benda boso nchungako kadi diamba mpeloko ikala ngampe mbote kwa bana ba fioti safo bubuti di mwana wena tete wa fioti una yati kasadi langa diaka diamba fukisi di diamba efo nginga zandi soso sa diamba fukisa munsuka efo munkokila beki nzalu musi veni kwa mwana ye mafuta manyosi ulendi baka mpe mafuta manyosi munsuka beki luto savo nzalu yumosi uveni mwana isukulanga mpe kinkolo soki ya mwana savo cerveau isukulanga mpe ale yena mpe yebile kwa bianka mpe ikudikilanga cerveau ya mwana boso nguba za nkunzu ye madioko mankunzu kasi vakintete fukisa diamba boso sha ti nuikisanga mwana ye bakanga mpe mafuta manyosi nuikisanga mwana munsuka ye nampe mbote mpeleko kwa bambuta ikala mpe mbote mpeloko kwa bambuta ivanga mpe nsamu wanene kadi yena manchwe ki mangolo beni ikindi kisanga nitu ye ivengu muna ngampe bitembo bya mpila mumpila mukati kwa nitu wa muntu safo kwa bambuta tulenda sadila ngampe lutu tatu savunza lutu tatu za mafuta ma nyosi bobo bena ku Kongo dia kati ku RDC balena baka mpe lata yoyo ya mahumina safo miliki ya Nestlé butudi di lutu tatu za mafuta manyosi baka mpe miliki yoyo ya Nestlé tudi di wakati lutu Nestlé ya yo kadi ikala ngoni ya fioti kwa beto tuna ku Angola efu kwa bobo bena mu nti Angola balenda sadi lampe leta mosa lutu tatu ya leta mosa ye una baka diaki dodo dia Kongo una katula lekwa yoyo ya tundu ya jaune una tula balula ulena noa musuka ulena noa mukokila mubilu mubitanu isala ngampe mbote ivanga ngampe mbote mukindikisa nitu ye ikudisa ngampe nzailu isukulanga tonfo boncho bonina bikadulu byaku ye mpova zaku mungolobeni semudio de lubampangizame makesa munjila Kongo tuzaya sadilanga kisinti tuzaya sadilanga mpe momo ina kutunati na ntomosono kadi kesa dia bundu dia Kongo efo munjila Kongo bikadulu biandi
ikala ngampe malongi ilendi benda bantu ilendi kotisa bantu kadi kesa ukala ngampe kifuani vantadi sisa bampangi mukinjungudila mukisalu evo fulu biabio ikala nga kesa kadi kesa unatanga ntemo safo nsiku dugusu nkelenge yawu kwa bampangi zame munzila Kongo kadi finga sana voza sana tiaka jintumwa evo bampangi bambuta kayena dimbu kya mboteko semudi dio tubina mene sadila nzila za zo mukikusukulanga ntangu kantangu kaisanga bisimbi kota nkalasani yenza ntemo nza tatu za ntemo zangudi kidifo muza ya futu muna momu masila tata nzambi ampungu mubeto semudi odio lubampangizame mono mpangeno lekeno nkulutweno mwaneno ngena umusi mvita mpulusu wakanda dia Kongo savo kinwani kya mvita ngeti lomba kwa babo twena ibau mubukongo twaza ya zitisa ngindu mpova yibikadulu bieto kanti nkiki kudisanga mpeve mukati kwa nintu wa mwana muntu yantete ngindu za ntemo mpova za ntemo yebikadulu bya mbote ina sala sana yebile kwa tunanwa yedia ntamba kesa dia dio munzila Kongo efo mubu Kongo tubina mene sadi la ngampe nduinu mumpila ya sungama kasi nduinu yoyoyo yena kaka ntamba mpe kamukolo ako lenda baka kopo mosi efo zole boncho boni na musiku kadi ntamba inatanga lusaku munu evo isamba nga nzila kadi muntu wena nsuni mwela yempeve nwantamba ku dia dikazu kadi mungi indu zaku koko unatuka mpova za nzenzu za mbote ye mumpova inatanga bikadulu ina tatama na landa nga bantu kidifo baza ya kota munzantemo boncho boni na bikadulu byako kadi bikadulu mpe bya muntu ivoezi sanga mpe kanda nsi dibundu iboncho bobo semudi odio kesa ya bundu dia Kongo evo kesa munjila Kongo kalendi sadila nga kindufuko voto tivo vila ntamba imalavu ya kisinti malavu babokela nga mundi nga za kifala sa naturel savo malavu makisina savo ntamba yoyo ilenda kuza kudi sampe le kwa kingandi kwa ngeye kanti mumpila ya kindufuko ntamba mpe ya ito tivofila ya ntiyo yo ikalanga ya telema yoyo bakona baka nga kuzulu ntamba yo ya ntokobeni kadi ntamba yandi usamba nga usaku munanga mpe kazu kidifo mukasu munampovaku ye kaisa bakulu ye bisimbi muntangu kantangu butu kaisa nga bakulu ye bisimbi mpova zaku zantete unavai kisa buvumbu kidi kwa bakulu yakala mpova ya ntemo inanata ndungunu kwa bawu
safo kwa beto buko na mubukongo nsamba kaka yena luve yanwa kwa kesa munjila Kongo ye kampila bile kwa biankaka tulenda noa lubampangiza melunsi la lemfo tangu sankaka babingi kabana yanga lalako vo muntu zeyi diamba kadi diamba mubundu da Kongo yena nsiku mutinti kadiamba bonso batu banuina nga diamba kanga mupapela yenua bonso nchunga kadi nchunga za zo ye marijuane isafo drogi kayena kadiena luveko mubukongo mekansi mamingi yevo diambu dia nene mpe isalanga mubukongo lenda baka diamba fukisa evo tokisa bonso ti evo sha mundinga za kimputulukezo buna baka tula fioti nzenzo sukadi una balula munkokila lenda noa kadi ivanga ngampe mamingi kansi ya benda bonso nchunga ko isafo lubampangizame munjila Kongo makesa munjila Kongo ngizi disungika yantete mpila ya kizai kisanga vantadisi abampangi mpila ya nchongolo savo kukisonga nga vatadisi abampangi beto mubundu dieto evo mulusansu lwa Kongo tusonga nga ebu bubudi ni makuku maku nkumbu tatu tubula nga makuku nkumbu tatu mubilanki mubila muzibula nza tatu za kimpeve mumahanza mahanja manene le grand monde buna nza tatu za kimpeve les trois mondes de la conscience yena nza ya nimbumba tata nzame mukadulukyandi kya ngangu zandi kasemina zulu yentoto yanzole tuzibulanga nza ya nekongo kalunga mukadulukyandi kya zola kwandi kuyonji kanga yikulunda ngama mo kasema savo mundambu wantatu tuzibulanga nza ya nimpungu kidifo kesa da bundu da Kongo efu mubu Kongo waza ya kukiyala bonso bonina ndombolo za batata yeba kuluba mola Kongo semudiodio makuku momo tubulanga ya nza tatu ya kimpefe kadi muntu wena kifuani kia tata nzambi ya mpungu muntu mpe wana tatu muntu wena nitu wa kinsuni muntu wena mwela ye muntu wena mpeve nitu ikifuani evo kinsinsa kia nembumba mwela i nekongo kalunga mpeve inempungu semudi yodo tuzibulanga nza tatu za katsancha nza tatu za katsancha buna muntangu yoyo bubudi di makuku unavova nkumbo aku ya kisinti iyempe unavova luvila lwa kingudi ye luvila lwa kise mboki vana yenge kwa bampangi isafo
butubulanga makuku unavova nkumbwame nempaka seda ngudiame vuilu muluvila lwa chundi same vuilu muluvila lwa makaba idina mono imwe chundi makaba bambuta yeba yaya yenge keno mu tatu kya masi kadi mutandu kya kitu na yawu itandu kya longya Kongo kadi longya Kongo intumwa wabikulwa kwa mfumu Kimbangu mukwiza kubika nkangu wa Kongo musa ya kika bitembo bina nata ngudianganga tubukila ngafo nkwatulendo savonlonga Kongo wabikulwa kwa mfumu Kimbangu kwa yaya mafuta kwa mbuta mbumba mbuta matai mwanda yaya vita kimpa kadi iyandi nkubukulu ansila ina kuizila nkwatulendo muntoto mieto ya Kongo dentotela mu Afrika ya kati kwa bandombe yemunza ya mvimba kadi nkwatulendo imvuluzi yanza nkwatulendo imvuluzi yanza semudi ododio beto makesa munzila Kongo bakongo babo twena milongo ki miafumu mwanda se milongi ya Kongo ye twena mpe milongi tuna longi la makanda ye zindinga boncho boni dan silulu za batata bampungu tulendo kadi tata nzambi ampungu diambu dia nene kasolele sala munza kansi una sadila yo munzila ya bakongo ye bandombe babo munza ya mvimba safo ngeti lomba kwa bampangi zeto babo tunayibawu munwana mvita ya mpila ya yi tubina menenata kedika ya wina kutunungisa kadi kedika itata nzambi kwandi ngeti kuza